menjalin kasih di balik awan. Tinggalan denai balangang langang, biarlah luko dan balui jatuh ke lubuk. Mengapa kini udah datang nyatakan cinta? Diri denai nan dulu udah lukoi. Nyatokan cinta sungguh pun denai dah alun bapunyo di hati nang koda lah mati raso de udah juo de mangkojo iko. Bernama mungkin janji dalam bayo ba indakan de aro udah mama tiap bulan bunga di tangan udah lengah. Padianyo luko denai rasokan udah menerima buai tanang menjalin kasih di balik awan. Tinggal